Yorùbá bọ̀ wọ́n ní kí sóbìá tó degbò, Olúgànbe là á ké sí. Kí ni sòbìà? Kí legbò? Kí ni Olúgànbe? Àti pé àjọṣepọ̀ wo ló wà láàrin mẹ́tẹ̀ẹ̀ta? Sòbìà jẹ́ kòkòrò kan tí àwọn olóyìnbó máa ń pè ní guinea worm. Kòkòrò yìí sì ló máa ń fa àrùn tí wọ́n ń pè ní dracunculiasis. Kòkòrò yìí máa ń dàbí aràn, a sì máa gùn gan-an níwọ̀n bíi mítà kan. Tí èèyàn bá kó kòkòrò yìí máa ń wà nínú ara ọmọ ènìyàn fún ìgbà tó pẹ́. Tó bá ti wá tó àsìkò kan tí kòkòrò náà bá ti dàgbà dé ààyè kan, yóò fẹ́ jáde. Tó bá sì ti fẹ́ jáde, ẹsẹ̀ ọmọ ènìyàn ló máa ń fẹ́ gbà jáde láti ibi orúnkún wá sálẹ̀. Lásìkò tó bá fẹ́ jáde, ojú ibi tó fẹ́ gbà jáde, ojú yẹn á dá ọgbẹ́, á dá só, á sì pọ́n rẹ́súrẹ́sú. Eléyìí làwọn Yorùbá máa ń fura mọ̀ tí wọ́n á fi mọ̀ wípé sòbìà ló fẹ́ jáde lẹ́sẹ̀ ẹni náà lásìkò ìgbà tí sòbìà ń jà ràìnràìn lórílẹ̀-èdè Nàìjíríà dáadáa. Àrùn sòbìà yìí pọ̀ dáadáa ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà ní bíi 30 ọdún sí 40 ọdún sẹ́yìn. Ṣùgbọ́n lásìkò yìí, àjọ tó ń mójútó ètò ìlera lágbàáyé wọ́n ti kéde Nàìjíríà gẹ́gẹ́ bí orílẹ̀-èdè tí ò ní àrùn sòbìà mọ́ láti ọdún 2013. Tí àwọn Yorùbá bá ti fura mọ̀ látara ojú ọgbẹ́ tí wọ́n rí yìí, wọ́n á tètè dènà kí ọgbẹ́ náà má di egbò. Ṣé ẹ mọ̀ pé egbò ni nǹkan tó bá ti búrẹ́kẹ́ tó jẹ́ wípé yóò máa mú ìrora wá fún ẹni tó bá wà lára rẹ̀ tí ò sì ní lọ bọ̀rọ̀ àfi téèyàn bá tọ́jú rẹ̀ fún ìgbà tó pẹ́. Ọ̀nà tí wọ́n máa ń gbà dènà kí ọgbẹ́ yìí má di egbò òun ni kí wọ́n lo ewé kan tí wọ́n ń pè ní ewé Olúgànbe. Ewé Olúgànbe yìí òun ni àwọn Yorùbá máa fi ń tọ́jú sòbìà kó tó di egbò. Báwo ni wọ́n ṣe máa ń lò ó? Tí wọ́n bá ti se ewé Olúgànbe yìí nínú omi tó jinná, omi yìí ni wọ́n á fi wẹ ojú ọgbẹ́ náà, wọ́n á sì fi ewé náà wọ́n á fi wé ojú ọgbẹ́ náà. Wọ́n á ṣe bẹ́ẹ̀ fún bí ọjọ́ mélòó kan. Eléyìí ni ó pa kòkòrò náà lápa sínú tí ò sì ní jẹ́ kí kòkòrò náà kó di egbò. Ṣùgbọ́n tí wọn ò bá fi lè ṣe bẹ́ẹ̀ tí kòkòrò náà fi ríbi mórí jáde, yóò di egbò lẹ́sẹ̀ ẹni tí ó bá wà. Egbò yìí á wá wà nípò bẹ́ẹ̀ títí tí kòkòrò náà á fi jáde torí wípé wọn ò lè pa kòkòrò náà lẹ́yìn ìgbà tó bá ti mórí jáde àfi kí wọ́n jẹ́ kó jáde tán yányán. Ìgbà yẹn ni wọ́n á tó bẹ̀rẹ̀ sí wá tọ́jú egbò tí kòkòrò náà dá sílẹ̀. Àsìkò tó sì máa ń jáde ìgbà míì ó lè tó ọ̀sẹ̀ kan sí ọ̀sẹ̀ méjì kí kòkòrò náà tó jáde tán. Bí kòkòrò náà bá ṣe gùn sí, òun ni ó ṣe pẹ́ sí kó tó jáde. Ọ̀rọ̀ yìí ni Yorùbá papọ̀ tí wọ́n sọ di òwe wípé kí sòbìà tó degbò, Olúgànbe là á ké sí. Yorùbá máa ń lo òwe yìí lọ́pọ̀lọpọ̀ ìgbà tí wọ́n bá ṣàkíyèsí wípé ohun kan tó lè fa wàhálà tí ipá wọn ò ní ká tó bá ti ń bọ̀, wọ́n á tètè gbìyànjú láti tètè dínà kí wàhálà náà má ṣẹlẹ̀. Nígbà míì wọ́n á máa lo òwe yìí tí wọ́n bá rí wípé ọ̀rọ̀ tó lè di ọ̀rọ̀ ńlá ń bọ̀ wá ṣẹlẹ̀. Wọ́n á wá lọ wá ẹni tí ó tó kojú ọ̀rọ̀ náà kó má baà di ńlá, wọ́n á lọ wá wá. Wọ́n á lo ẹni náà gẹ́gẹ́ bí Olúgànbe tí wọ́n fi dènà kí ọgbẹ́ kó má di egbò lẹ́sẹ̀ ẹni tó ní sòbìà. Ẹ bá wa pín fọ́nrán yìí ká, kí ẹ sì bá wa fìfẹ́ hàn sí, kí ẹ sì tẹ̀lé ojú òpó wa. Kí gbogbo wa ká má gbàgbé pé Yorùbá tiwantiwa.